Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg cov hmov thiab tshua, hnub no Nkaj Xauv thiaj ceeb leej rov qab tuaj ntsib nej dua. Hnub no muaj lub ntsiab lus tseem ceeb yuav coj tuaj tham es nej sawv daws nrog xav. Yog li no kuv muab lub caij no rau Ceeb Leej ho los hais ob peb lo lus tos txais nej es muaj lus dab tsi no los wb mam li tham es thov caw nej sawv daws los koom wb. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab kuj rov qab los ntsib sawv daws dua ib lwm ntxiv nyob rau hmo no. Yog hnub no zoo siab ntsib nej sawv daws, vam tias nej sawv daws yuav siv lub caij nyoog nrog kuv thiab Nkaj Xauv wb ob leeg sib tawm tswv yim thiab mloog thiab hais tias hnub no wb yuav tham lub ntsiab lus li cas. Yog li ces ua tsaug ntau. Hnub no yog ib hnub uas wb ob leeg rov qab nrhiav tau lub caij los ntsib nej. Hnub no yuav tham ib lub ntsiab lus tseem ceeb, yuav tham txog lub zog ntawm lus muaj kuab. Qhov no yog txhais li cas? Lub zog ntawm lus muaj kuab. Lub zog ntawm lus muaj kuab yog dab tsi? Nws tsis yog lo lus cem, tsis yog lo lus nthe, tsis yog lo lus tsiv, tsis yog lo lus uas sib ceg. Lub zog ntawm lus muaj kuab yog cov lus uas deeg lub siab lub ntsws, cov lus muaj lo lus txhais tseem ceeb, cov lus deeg lub teb lub chaw, cov lus muaj feem txiaj ntsim zoo rau neeg feem coob. Nws tsis yog cov lus niaj hnub sib tham kev ua noj ua haus, kev sib txib, kev neej kev tsa, tab sis nws yog cov lus coj, nws yog cov lus qhia muaj kuab, qhia muaj ntshiab, nws yog cov lus muaj quag meej. Mas cov no yog cov lus uas muaj kuab muaj zog. Cov lus muaj zog yog ib cov lus uas tej zaum peb ib tsoom Hmoob tsis tau muaj lub caij lub nyoog los zaum ua twg zoo xav txog. Es nyob li peb ua lub neej nyob mas peb yeej nyob qab xib taws ntawm luag cov coj, cov hais lus muaj zog. Tsis tas li no cov uas ho muaj peev xwm mus ua lag ua luam los yeej yog cov muaj peev xwm hais lus muaj kuab, hais lus muaj zog. Vim hais tias txoj kev ua lag ua luam los yeej yuav tau mus nrog thawj coj sib tham, yuav tau mus nrog ntiaj teb sib tham, yuav tau mus sib khom nqi. Mas yog li no cov lus uas muaj kuab thiab muaj zog thiaj li yog ib qho tseem ceeb rau peb lub neej. Es nyob rau lub ntiaj teb tam sim no, cov lus muaj kuab thiab muaj zog, nws kuj ho yog zoo li tej laus ib txwm hais tias rab riam ob sab ntse, sab twg los yeej raug tas tib si thiab. Mas peb yuav tau ceev faj qhov ntawd, yuav tau txawj mloog. Txoj kev hais lus nws muaj txoj mus thiab nws muaj txoj los. Txoj mus yog yus hais tawm mus, txoj los yog yus mloog. Mas hmo no wb yuav muab cov lus no coj los tham kom hnyav hnyav rau peb sawv daws ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob. Es zoo li wb tsis xav hais cov lus hnyav hnyav kiag li ntag, yeej xav hais cov lus zoo zoo es kom nej xav xav hnov xwb. Tab sis mas tej tsam zoo li kuj ua li wb piav tas lawm, cov uas peb cov me nyuam muaj ib txhia tsis zoo siab rau lawv tus kheej kiag li, tsis zoo siab rau yus tsob Hmoob. Ces yog li no wb los tej tsam wb yeej chim chim, xav hais tias ua puas yuav muaj lub tsam thawj twg es yus tsob Hmoob ho yuav txawj los xaiv tej lus zoo mloog no. Mas tej no ntau yam no wb kuj tau sib tham ua ntej wb los tham rau nej mas sab nraud wb yeej tham lawm ntau kawg nkaus li. Mas uas txoj kev ntshaw ntawm wb ob leeg es tsis paub seb nej sawv daws ho puas ntshaw li wb ntshaw thiab. Mas yog hais tias nej sawv daws ho ntshaw li wb thiab xav li wb thiab no, nej sawv daws los koom es peb mloog tej kev sib tham no txhawb rau peb tsob Hmoob. Es kuv hais li no koj ne, koj cov lus qhib no koj xav li cas thiab? Zoo lawm, koj cov lus koj pib tau zoo kawg nkaus li lawm. Kuv xav hais tias cia kuv ntxiv qho li no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws kom sawv daws to taub hais tias txoj kev hais lus no nws yog dab tsi tiag. Hais txog txoj kev hais lus mas peb txhua leej txhua tus puav leej yug los tsis txawj hais lus. Puav leej yug los tsis txawj hais lus. Tsis muaj ib tug neeg twg yug hauv niam lub plab los yuav cia li txawj hais lus. Txoj kev hais lus yog txoj kev xyaum, txoj kev kawm ntawm niam ntawm txiv, es kawm txawj hais lus. Yog li ntawd, ib txhia neeg hais tias, u, kuv txawj hais lus lawm ces tej zaum kuv yuav muaj peev xwm muab tau kuv cov ntsiab lus no hais rau lwm tus. Tiam sis qhov yus kawm tau ntawm yus niam yus txiv xwb mas tsis muaj peev xwm hais tias yuav tshab tau yus tej ntsiab lus ntawd mus rau lwm tus kom to taub. Qee zaus yus ho tsis muaj peev xwm muab tej lus muaj kuab, lus muaj nuj nqis tob hais rau lwm tus kom lwm tus meej to taub meej thiab meej tseeb. Yog li ntawd txoj kev hais lus thiaj yog ib txoj kev kawm. Txoj kev kawm hais lus no nws thiaj tseem ceeb heev rau tej tub txawg tub ntse, tseem ceeb heev rau txoj kev ua neej nyob rau lub ntiaj teb no. Vim li cas ib txhia neeg ho hais tau lus ua rau lwm tus qaug siab? Ua cas ib txhia neeg ho hais tau lus rau lwm tus ntsawv siab? Ib txhia neeg ho tuaj yeem hais tau lwm tus quaj thiab, ib txhia neeg hais tau lwm tus luag, los ntawm txoj kev kawm no. Mas txoj kev hais lus no nws tseem ceeb tshaj plaws rau peb tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no. Nws yog yus kev hais lus kom nco ntsoov meej hais tias muaj tus hais lawm muaj tus mloog. Qhov no yog qhov tseem ceeb tshaj, hais tias yog yus hais lus no yuav hais rau leej twg mloog. Yog yus txawj hais xwb, tab sis yus tsis txawj hais kom lwm tus mloog ces tus mloog los tsis to taub. Yog li ntawd kev hais lus mas peb thiaj li yuav tau kawm hais tias uas peb hais lus no hais lus rau cov neeg twg mloog. Ces cov txheej txheem peb yuav hais lus rau neeg mloog no, wb yuav tham txuas ntxiv tom ntej hais tias Nkaj Xauv nws yuav tham rau nws fab nws to taub thiab wb tau pom zoo hais tias nws fab nws to taub. Kuv los kuv yuav tham rau Nkaj Xauv yuav tham rau fab tub txawg tub ntse thiab lwm haiv neeg txoj kev xav kev hais lus. No kuv yuav tham raws li peb Hmoob txoj kev xav thiab kev hais lus, kev to taub los ntawm txoj kev hais lus, es kom peb sawv daws muab txoj kev no coj los sib piv sib luj hais tias, o, yog zoo li no peb yuav kawm hais lus li cas, es peb hais lus tau thiaj li rau lwm tus to taub, hais tau rau lwm tus mloog thiaj nkag siab. Muab hais li cia Nkaj Xauv hais txuas ntxiv rau kuv mam hais txuas ntxiv. Qhov no yog qhov uas wb muab coj los tham kom meej meej rau peb sawv daws kom nkag siab hais tias nyob rau lub teb chaws twg los peb nyob ntawm tej nom tej tswv tej thawj coj txoj cai. Es nyob li nyob teb chaws Amelikas no, cov coj mus sib cav leej twg yeej leej twg swb, txoj cai yog hais tias tog uas zoo rau yus swb, ces yus yeej tau nyob txoj cai ntawd mus li. Mas yog li no tej xab phas tej no thiaj li sib cav tej cai no. Hais txog qhov no, nws muaj ntau ntau tus thawj coj uas nyob ntiaj teb no, es cov lus tseem ceeb thiaj li muab khaws ua keeb kwm tseg ib tiam dhau ib tiam los txog rau hnub no. Ceeb Leej wb twb tham yav tas los lawm, thov nej ho rov qab mus mloog cov video wb tau tham tas los lawm, xws li cov xib fwb uas ntiaj teb tau lees paub hais tias muaj txoj kev txawj kev ntse, hais lus muaj kuab, hais lus muaj zog, xws li Aristotle, Socrates, Plato, cov no cov uas nyob ua lub neej nyob puag thaum 400, 500 xyoo ua ntej Yexus yug. Es tsam no lawv cov npe tseem nyob yog cov hais lus muaj zog muaj kuab. Dhau los tom qab no ho muab tham ntxiv xws li Doctor Martin Luther King, yog tsis yog nws yog muaj cov lus muaj zog mas nws yuav pab tsis tau cov dub los txog rau niaj hnub tam sim no. Cov dub yeej tsis muaj cai yuav mus xaiv nom xaiv tswv. Ces peb ho tuaj txog nyob rau teb chaws Amelikas no los peb yeej tsis muaj cai tib yam vim rau qhov hais tias txoj cai ntawd nws siv rau peb tib si. Mas yuav muab tej no coj los tham rau nej hais tias vim li cas ib xyoos ib xyoos twg nyob rau lub teb chaws Amelikas no, nyob rau teb chaws Amelikas no thiaj li muaj hnub nco txog Martin Luther King. Ces muaj ntsis tshee xwb, ces thov zam txim nej sawv daws na. Wb khwv khwv li, tej tsam twb tsis tau qhov chaw zoo zaum, cia li muab lub caij uas yus khwv khwv no coj los tham ib tsam, nej zam lub txim pub mloog cov lus tseem tseem ceeb, txhawb nqa rau lub siab ntshaw. Txawm nyob qhov twg, txawm nyob nraum zoov nyob hauv tsev los muab lub caij lub nyoog coj los tham rau nej sawv daws ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Mas hais qhov no, ib txhia cov thawj coj uas hais lus muaj zog, neeg ntiaj teb tau muab cov lus coj los qog txog niaj hnub no, xws li ib tug yog John Kennedy, President Kennedy, lawv yog tus tuam thawj John Kennedy nyob rau teb chaws Amelikas no, es raug muab tua tuag lawm thaum xyoo 1964 thaj tsam ntawd. Dhau no kuj yog Ronald Reagan, uas yog ib tug tsoom fwv Amelikas kuj qhuas hais tias yog ib tug hais lus muaj kuab hais lus muaj zog. Es nws tau mus hais rau Soviet tus tuam thawj hais tias kom muab tus ntsa cais ntawm lub nroog Berlin, teb chaws German, tsoo pov tseg. Tom qab ntawd kuj muab tus ntsa ntawd tsoo pov tseg lawm tiag. Dhau los mus ho txhob yog hais tias peb ho qhuas luag lwm tsob lwm tsav neeg xwb, cia peb ho los nco txog peb tsob Hmoob hais tias peb puas muaj tus ho hais cov lus muaj zog tiag. Xws li peb yawg hlob Nais Phoo Laj Pos, yog ib tug hais lus muaj kuab muaj zog ntawm peb tsoom Hmoob. Nws tsis yog hais lus tham hauv vaj hauv tsev, tham kev neej kev tsav kev kwv kev tij xwb. Nws yog tham rau ntiaj teb, nws yog tham rau ib tsob neeg, nws yog tus hais lus rau lwm tsob neeg uas muaj kev hloov lub neej ntawm peb tsob neeg. Yog li no peb txawm hais tias thaum nyob rau teb chaws Los Tsuas muaj ib lub tsiab peb caug los sawv daws thiaj tos ntsoov yawg hlob Nais Phoo Vaj Pov tuaj hais lus rau sawv daws. Es nws txawm ho tuaj, peb sawv daws tuaj rau lub teb chaws Amelikas no, es tuaj ua ib tug pej xeem Amelikas tsis muaj hwj chim tsis ua nom ua tswv dab tsi lawm, los peb tseem tos ntsoov, muaj ib lub tsiab peb caug twg peb tseem tos ntsoov nws tuaj hais lus rau peb sawv daws. Tsam no ho hais tias wb hais no ho yuav qhuas cov nom tswv loj xwb, ho yuav muaj dab tsi cuam tshuam rau peb, es peb cov pej xeem. Cov lus tham xav kom muaj feem cuam tshuam rau peb cov pej xeem li puag ta Ceeb Leej tau hais. Niam txiv yug los txhua txhua tus yeej tsis txawj hais lus. Kev hais lus yog kawm, kawm hais lus, txawj mloog, txawj ntshaw, txawj xyaum. Qhov no yog qhov txhawb yus. Mas qhov peb ib tsoom Hmoob sawv daws ua lub neej nyob rau lub ntiaj teb no nrog lub ntiaj teb neeg ntau haiv neeg sib xyaw, qhov no yog ib qho tseem ceeb rau peb heev li. Lub zog ntawm kev hais lus muaj kuab tseem ceeb rau peb heev li. Peb txawm nyob rau lub teb chaws twg, nyob qab tswj hwm ntawm tus nom tus tswv twg, nrog tsob neeg tsav neeg twg haiv neeg twg nyob ua ke, txoj kev hais lus tseem ceeb tshaj plaws li ntag. Txoj kev txawj xaiv lo lus hais, txawj xaiv lub ntshiab lus hais, txawj xaiv lo lus hais kom haum, txawj xaiv lo lus hais kom zoo siab, txawj xaiv lo lus hais kom deeg siab. Qhov no yog qhov tseem ceeb rau peb lub neej Hmoob tam sim no. Thov caw ib tsoom Hmoob sawv daws yuav tau los sib koom, es yuav tau los sib xyaum. Mas qhov no kuv muab hais li no, tsam no ces thaum hais ces kuv hais tiag tiag, ib tsam ces kuv kub ces kuv hais hnyav na. Mas Ib ntsis wb tseem hais cov lus hnyav tshaj qhov no ntxiv thiab. Es kuv tso lawm Ceeb Leej yog muaj dab tsi. Zoo siab, Kab Xauv kuj tau hais txog cov luag lwm haiv neeg tej tub txawg tub ntse, tej neeg thoob tsib to nrog tau tsim tej lus rau luag haiv neeg hais, mas luag tau sau tseg rau hauv ntaub hauv ntawv luag tej lus hais los mus ib txheej rau ib txheej, ib tiam rau ib tiam. Es luag muab tej lus ntawd rov qab hais zuj zus rau luag haiv neeg, nws tsis yog lawv txawj xwb. Peb haiv neeg Hmoob los kuj txawj tiam los, peb muaj cov neeg thoob tsib to nrog, muaj tub txawg tub ntse ntau txhiab xyoo dhau los lawm, uas lawv tau hais tej lus muaj kuab, tej paj lug, tej piv txoj lus, tej lus muaj kuab heev pub rau peb haiv neeg. Mas hnub no wb yuav los tham txog kom peb rov qab los tas xeev hais tias ua peb Hmoob ne muaj dab tsi zoo, muaj zoo heev ntau yam, tiam sis mas peb tsis kawm, peb kawm kom txawj hais xwb. Txawj hais lus es kom koj hais tau rau kuv to mloog, kuv hais tau rau koj mloog kom to taub xwb. Tab peb tsis kawm kom hais kom tau txog rau kheem siab uas siv tau tej lus muaj kuab los mus deeg neeg lub siab. Yog li ntawd, ua ntej peb yuav tham kev hais lus, peb yuav tham txog tias kev hais lus no muaj dab tsi nyob hauv Hmoob. Hauv Hmoob lub neej mas peb tham txog kev hais lus mas peb muaj hais txog hais uas ntsiav lus hais, ntsiab lus, hais txog lub ntsiab lus. Yog lub ntsiab lus no ces koj thiab kuv peb niaj hnub hais, kuv xav noj mov, kuv xav haus dej, koj xav mus tom khw los yog koj cem kuv, koj hais rau kuv tsis zoo, tej no yog hais lub ntsiab lus uas kom peb txhua leej txhua tus to taub. Dhau qhov theem thib ob ne, theem thib ob yog hais nriav lus. Nriav lus no tej laus hais muaj ntsis zoo li ntsiab lus, tab sis hais kom cov lus ntawd nws ua ib zaj mus, es kom lawv to taub. Piv txwv hais tias, luag qua tus ntxhais no, luag tsis hais lwm yam lawm cia li muab tsis tau muab zaj lus los txawm hais ua nriav tias, Ua, peb muab peb tus ntxhais rau nej, mas nej coj mus nej hlub nawb, kom kawg paus kawg ntsis. Es peb tseem tshuav neej tshuav tsav os, muab tus hauv hlua rau nej los qab hlua peb tseem tua, qab hlua peb tseem tswj. Los no yog peb muab nriav lus rau nej hais tias, peb tseem tua peb tus neeg. Qhov no twb yog lus muaj kuab lawm, muaj nuj nqis lawm, qhia rau lwm tus hais tias peb tsis tau tso peb tus ntxhais tag nrho, peb ua neej peb ua tsav peb tseem saib. Qhov no yog nriav lus hais. Muaj nqis thib peb ne peb ua paj lug hais. Paj lug hais, paj lug hais no mas cov lus paj lug no mas muaj ntau, yog cov lus tob tshaj lawm, uas hais yuav tsum txhais xwb mas thiaj li to taub, yog tsis txhais ces tsis to taub. Piv txwv hais tias faj tim txais pem ceeb, li saj txais thoob theeb. Hais tias huab tais nyob pem ntuj, txoj cai nyob thoob ntiaj teb. Lo lus no yog paj lug. Piv txwv lo lus hais tias zeej xeeb puv pheej thiaj tsim teev tsheej, tij faj puag hos thiaj tsim thawj zeej. Lo lus no yog paj lug tej yam. Txhais li cas? Txhais tias tib neeg lub siab tsis tiaj tsis tus los thiaj tsim teev tsim tsiv los luj. Ntiaj teb no muaj tsov muaj rog, muaj kev sib caij tsuj quab yuam, thiaj tsim cov thawj coj coj los tswj los kav. Cov no yog paj lug. Dhau qhov ntawd ne, dhau paj lug peb tshuav dab tsi? Peb tshuav piv txoj lug. Puav leej yog lus muaj kuab. Piv txoj lug hais li cas? Tej laus hais no, hais tias ntsuag tuaj tsis lov ntsuag noj, ntsuag laus lov ntsuag hiab vab. Tub ki thaum yau tsis qhuab ces laus los qhuab li qhuab dab. Ntsuag tuaj tsis lov ntsuag noj, ntsuag laus lov ntsuag hiab lev. Tub ki thaum yau tsis qhuab ces qhuab li qhuab dev, laus los qhuab li qhuab dev. Cov no yog piv txoj lus hais tias yuav qhuab me nyuam, qhuab tub qhuab ki, yuav qhia lawv ua neeg qhia thaum yau yau, thaum lawv hlub lub hlwb no tsis tau khov tsis tau ruaj, es lawv tseem txais txoj kev txawj kev ntse, txais txoj kev paub tab, es kav tsij qhia thaum ntawd. Hais lus rau lawv mas hais kom kawg siab kawg ntsws rau lawv. Peb Hmoob ntshai qhia ne. Qhov no yog ib qho kuv pom ntawm kuv qhov muag hais tias kuv tus ntxhais thiab tus vauv no mas tus ntxhais yuav neeg txawv teb chaws, neeg Amelikas. Yog no tus ntxhais thiab tus vauv mas hais lus rau kuv cov xeeb ntxwv no mas hais lus laus dua xwb. lawv hais lus laus lawm xwb. Lawv tsis hais me nyuam lus li tias ab ab naib naib me me, lawv hais niag lus laus rau. Ces thaum cov me nyuam no nyuam qhuav 4 xyoos xwb lawv twb tos tau cov niag lus laus lawm. Peb txhob ntshai hais lus laus rau neeg. Peb txhob ntshai tsam lawv tsis to taub es peb yuav muaj nriav lus thiab ntsiab lus los hais rau lawv. Peb yeej meem hais piv txoj lus, hais paj lug, hais lus kom tob rag rau peb cov neeg, es lawv thiaj li kawm tau lub tswv yim ntawd, lawv thiaj li tau cov ntsiab lus no coj los mus hais. Thaum hais lawm thiaj deeg lwm tus lub siab. Qhov thib plaub. Qhov thib tsib ne, qhov thib tsib yog qhov tseem ntsia tshaj plaws hauv peb neeg Hmoob na. Qhov thib tsib yog dab tsi? Peb hu tias zaj lus. Zaj lus no mas yog peb yuav hais cov lus no ces peb yuav tau ua zaj los hais. Xws li zaj lus no hais nyob rau lub sij hawm twg? Peb Hmoob no kab li kev cai kab tshoob kev kos, yog lub sij hawm peb siv cov zaj lus no hais. Xws li peb Hmoob kev hais lus no mas nws yog ib qho zoo. Peb sawv daws thiaj tau xav, tsis yog kuv xav xwb, ntau tus tub paub neeg paub tab nyob hauv Hmoob yeej xav li no thiab, kaj xoom ob leeg los yeej xav no. Hais tias yog peb Hmoob hais lus li hais lus tshoob lus kos, es koj saib kuv rau nqi, koj saib kuv rau roj, es kuv saib koj rau ntsev. Lo lus no twb yog piv txoj lus lawm. Koj saib kuv rau roj, kuv saib koj rau ntsev, es hais lus kom muaj saib yus tus qhua thiab yus tus neeg ntawd muaj nuj nqis, hais lus txhob hais tshaw lawv lub siab, txhob hais kom lawv mob siab, tiam sis hais lus lug lug tuaj kom sawv daws to taub. Vim peb Hmoob txoj kev tshoob lus tshoob lus kos no, peb ntshai tsam plaub muaj plaub muaj ntug, ntshai tsam sawv daws ib tug tsis to taub ib tug. Yog li ntawd lub caij peb ua tshoob ua kos no peb thiaj hais tias ok, peb yuav tau mus kom ib tug txiv tuaj mej koob na thiab lwm mej koob mas sawv cev peb niam txiv os. Es tog niam txiv tod los nrhiav txiv tuaj mej koob thiab lwm mej koob sawv cev lawm. Tab txawm yog wb ob tog wb niam txiv no wb muaj plaub muaj ntug wb tsis sib haum lawm, wb muaj kev sib ntxub ntxaug muaj plaub muaj ntug los yog ntuj nram qab teb nram i peb muaj xaiv muaj lus, lus nciv lus nco lwm yam uas peb tsis sib haum xeeb. Tab sis tej me tub me nyuam tsis pom qhov ntawd, lawv tsis pom li ntawd, tab sis lawv sib nyiam sib hlub, lawv sib qaws tau los ua neej mas yog cia wb ob niam txiv mus hais, wb cov ua nriav lus hais no xav, hais wb tus tub thiab tus ntxhais rooj tshoob rooj kos mas qw wb sib ceg, tub los tsis tau nyab ntxhais los tsis tau vauv. Yog vim li no peb Hmoob thiaj li chim tau ib tug tswv yim zoo tshaj plaws tias yuav tsum yog ib tug neeg sawv cev yug ib yam li tus tuam siv hauv lub teb chaws, lawv yuav xa tus tuam siv ntawd coj mus hais lus rau lwm lub teb chaws tus tuam siv. Yog li ntawd thaum no mas tus tuam siv mus mas nws hais lus zoo zoo, lus hais tias diplomatic, diplomatic yog hais lus zoo zoo pub rau lawv xwb, hais kev kwv kev tij kev phooj kev ywg yog lus tshoob lus kos. Cov no tsis muaj plaub muaj ntug, tau tub tau nyab, tau ntxhais tau vauv. Qhov no twb yog qhov peb Hmoob ua, mas peb Hmoob txhob hnov qab txoj kev hais lus es ntawm kev tshoob kab tshoob kev kos, ntawm kev uas koj saib kuv rau roj kuv saib koj rau ntsev. Yog peb hnov qab qhov no ces peb hais lus ces sib ceg xwb. Vim rau qhov koj tsis yog hais rau lwm tus kom zoo siab, tiam sis thaum koj hais lus mas koj hais rau koj mloog na, cov ntsoov qhov no. Ok, qhov tias yus hais rov qab rau yus mloog mas yus hais kom yus zoo siab xwb, yus tsis paub hais tias lwm tus mloog ua puas zoo siab rau yus cov lus. Qee zaus tus neeg mloog ntawd xav hnov koj lo lus zoo zoo no mas, tab sis thaum koj hais no hais tawm koj lub siab rau koj lub pob ntseg tias koj xav hnov lo lus ntawd xwb, tab sis koj tsis to taub hais tias lwm tus puas xav hnov lo lus ntawd. Kev hais lus no nws tseem ceeb heev, ces kuv cia Nkaj Xauv tham ib thoom ntxiv, kuv mam rov qab los tham ib thoom ntxiv, nco ntsoov na, txhob mus qhov twg. Hais txog qhov uas Ceeb Leej hais ntawd yog ib qho tseem ceeb uas tej zaum peb cov hluas tau plam ua ntu zus lawm, peb tsis hnov cov lus ntawd zuj zus lawm. Vim li cas? Vim rau qhov tias peb lub siab tsis ntev mus mloog tej lus ntawd. Mas hais txog ntawm qhov uas kev caum cov hais lus muaj zog yog ib qho tseem ceeb. Yog hais tias yus tsis caum, ces yus yeej yuav tsis hnov. Mas zoo li kuv tus kheej, yog kuv mloog cov thawj coj hauv xab phas sib cav mas kuv mloog tsheej teev sij hawm, tsheej xuaj moos. Kuv hais teev sij hawm no mas peb hais tias xuaj moos na, lo lus Hmoob ces hais tias teev sij hawm. Kuv mloog tsheej teev sij hawm kuv tsis dhuav. Tsis tas li no, thaum kuv me nyuam yaus los kuv yeej ntshaw mloog cov laus sib tham. Ces ib txhia hais tias kuv yuav ruam, vim rau qhov hais tias kuv ntsia qhov muag nruj nraim xwb. Tus tod hais ces kuv tig saib tus ntawd, tus ntawd hais ces kuv tig saib tus ntawd. Ces kuv ntshaw hnov ntshaw mloog, ces ho muab hais tso dag me ntsis thiab. Ho kuv ho raws kev heev thiab. Mas cov txiv neej taug kev es mus ib kab sab mas thaum mas peb mus kev mas peb tsis yog mus li ib phiaj na, peb mus ib kab sab vim txoj kev nqaim nqaim, ces sawv daws mus ua ib kab sab. Kuv nyiam ua tus nyob kiag nruab nrab es tus tod hais los kuv hnov, tus tod hais los kuv hnov. Kuv zoo li ntawd, kuv yog tus neeg zoo li ntawd. Kuv mus kawm ntawv los kuv qhov muag nruj nreem rau tus xib hwb qhia ntawv. Kuv yog tus neeg uas coj zoo li ntawd. Mas txoj kev hais lus tau yog los ntawm txoj kev ntshaw, es kuv txawm ho ntshaw li ntawd los kuv twb ho tsis txawj hais lus muaj kuab hais lus muaj zog thiab. Kuv tsuas hais tau li kuv hais no thiab xwb. Tab sis kuv yeej xyaum kawg nkaus li ntag. Dhau no luag tej laus piv txoj lus, ceeb leej hais tej laus piv txoj lus. Luag tej laus piv txoj lus hais tias tus txawj tham tau taug kev deb los lawm. Ntau nqe hais tias tus txawj tham yeej pom ntau dua, yeej paub ntau dua, hnov ntau dua. Es luag tej laus thiaj hais tias tus txawj tham tau taug kev deb los lawm. Mas peb nyiam mloog tus uas tau taug kev deb los, tus paub ntau, tus hnov ntau. Hmoob hais tias noj ntau diav mov, qhov tseeb tias peb noj sib npaug xwb. Ho muab tham tej tsam, muab tham tso dag rau peb sawv daws. Tsam no ho tham tiag tiag na, ho tham tiag tiag. Kev hais lus plhom sib tshaj plaws yog lub caij tam sim no uas peb muaj cov social media, mas lus Amelikas tias social media, peb muaj YouTube, peb muaj Facebook, peb muaj xov xwm, xov xwm zoo li cas los muaj. Plhom sib heev. Vim li cas? Vim hais tias kev tseb lus no mas nws zoo li tseb nplej thiab tseb npluag ua ke. Tsam no yog paj lug lawm thiab. Tseb nplej thiab tseb npluag ua ke. Tseb npluag mas npluag ya zoo saib os. Mas ib txhia ces yuav caum npluag, ho tias npluag ya zoo saib. Ho cov uas txais nplej los yog mus caum nplej ces nplej poob rau tej hav nyom, nplej poob hauv av ces khaws nyuaj. Mas peb tej tsis tshua nyiam mloog tej lus tseem ceeb, peb nyiam mloog tej lus tsis tseem ceeb, tej lus lom zem, tej lus zoo siab, es peb thiaj li tsis caum tej lus tseem ceeb, vim nws tsis lom zem, nws poob rau tej hav fab, nws poob rau hauv av, yuav tau khaws. Tab sis cov khaws npluag coj mus cog tsis ciaj, cov khaws nplej tej coj mus cog ciaj thiab thiaj coj mus ua tau noj. No mas kuv muab lo lus no hais li no rau nej sawv daws, hais tias nco ntsoov kev tseb lus, es peb mus mloog lus kev tseb lus, es tus hais dag, tus hais tsis dag, tus hais tseeb, tus hais tsis tseeb, peb yuav tau pib, peb yuav tau paub cai, es peb thiaj li tsis yog neeg caum npluag xwb, peb thiaj li yog neeg caum nplej, es thiaj coj nplej mus cog tau ciaj, thiaj coj nplej mus ua tau noj. Kuv hais no kuv tso rau koj, muaj dab tsi koj hais.